Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиын ужазы «Радор» ассоциацилэн ёзчиосыз. Та огазеяськон быдэс Россиысь сюрес лэсьтӥсьёсты огазея. Дорамы вуэмъёсты нырысь ик тунсыкъяськытэ кунлэн но ужбергатӥсьёслэн огазе ужамзы. Россия улосъёс понна та амал выль луэ ке, шаермы дышетыны но быгатэ ини. Тазьы лэсьтӥськизы Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс. Проектлэн огъя дуныз 14 миллиард манет. Та дырлы ужъёс йылпумъясько ни, лэсьтӥськисьёс выж вамен выжисьёс понна дун тырон интыос но пуктӥзы. Но транспортъя но сюрес возёсъя элькун министр пусйиз, толэзь ӵоже коньдон тыроно уз луы. Бӧрысь 250 манет котыр дун юнматэмын луоз Кам шур вамен потыны, ватсаса эшшо 100 манет сылоз Буй вамен выжон сюрес. Туннэ пумиськонын ик шараяськиз Ижкарез шунды ӝужан палтӥ котыртӥсь сюрес проектъя дун. Та ужез вормон понна 40 миллиард манет кулэ. Туннэ ини ӵектос сярысь Москваын верамын луоз. Кунпуш ужъёсъя министр элькунысь федерал трассаос вылын видеокамераослэсь лыдзэс йылэтыны ӵектӥз. Солэн верамезъя, тужгес бадӟым сюлмаськонъёс кылдо федерал трассаослэн нимаз люкетъёсазы. Нырысь ик со Елабуга-Пермь сюрес вылын, Татарстанысь Ижкарозь вискын. Сюресъёс вылын видеофиксация туж шер пуктылэмын. 2010-тӥ арысен ини сюреслэн со люкетаз 218 адями бырыны шедиз. Вуоно арлы бюджетэз эскерыку, сюрес вылтӥ мынон-ветлонэз кышкыттэмлыко радъян программалы Александр Первухин тросгес коньдон висъян ужпумез чакланы куре. Кылсярысь, административной тыриськонъёслэсь 40 процентозь люкетсэ со ужъёслы висъяны ӵектэ. Элькунын ёросъёслы но депутат кенешъёслы тӧроосты быръёнъёс кутскизы. Толон Глазов, Красногорск, Ува, Сьӧлта но Сарапул ёрос кенешъёслэн сессиоссы ортчизы. Тодмо луизы ни Вотка, Эгра, Кизнер, Можга, Сюмси но Юкаменск ёросъёслэн кивалтӥсьёссы. Эгра ёросын сяна муниципал кылдытэтъёслы тӧроос азьвылъёсыз ик быръемын. Эгра ёросэн матысь вить аръёсы кивалтоз Татьяна Чуракова. Юкаменск ёрослэн но йырыз ӧз воштӥськы, депутатъёс тӧрое быръизы Борис Востриковез. Ёросысь депутатъёслэн кенешсылэн сессияз вуылӥз Юргис Алексеев. Юкаменск ёрос кенешлэн выль ӧтчамаз 22 депутатъёс быръемын. Кенеше куинь партиос пыризы. Тужгес но трос мандатъёс басьтӥзы «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз. Ёрослы но депутатъёслэн кенешсылы тӧрое кандидатъёс та партилэсь гинэ вал. Соосты эскеризы но быръизы фракцилэн кенешоназ. Соослы озьы ик дурбасьтӥз «Единая Россия» партилэн улосвыл ёзэтэз но. Депутатъёс кылзӥсько решенизэс и быръё сыӵе кандидатъёсты, кудъёсыз туннэ именно быгатозы ёросэз азьлань карыны, шуом, юрттыны, и калыклы, кудӥз соосты доверие сётӥз, и ӵошен ужаны, чтобы азинтыны асьме элькунэз. Быръёнъёс ортчизы лушкем куара сётыса. Депутатъёслэн кенешсылы тӧрое быръемын ёросысь тужгес но бадӟымез гурт предприятилэн «Куркан» возёслэн кивалтӥсез Булат Абашев. Солэн кандидатураез понна пумит луизы кыкез гинэ депутатъёс. Муниципал кылдытэтлы тӧро но огкылысь сямен быръемын. Матысь вить аръёс ӵоже ёросэн кивалтыны депутатъёс нош ик оскизы Борис Востриковлы. Первоочередные задачи на ближайшее время — это, естественно, подготовиться к зимовке скота. Это, естественно, войти очень плавно, без проблем в отопительный сезон, ну и продолжать ту работу, которая была, который сделан был задел. Вуоно арняе ёросысь муниципал кылдытэтъёслэн сессиоссы ортчылозы, тямыс гурт поселениослы тӧроосты быръёзы. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арын шаерамы бадӟым саклык висъямын луоз пыктос висёнъёслы. Туннэ статистикая котькудӥз 47-тӥ улосчимы онкодиспансерын учётын сылэ. Соин нимысьтыз саклык висъяно аляны кутскемезлэсь азьло висёнэз шараянлы. Уж нуиськыны кулэ ёросъёсын но, гуртъёсын но. Эмтодонъёссэс но быгатонлыкъёссэс эскеризы фельдшеръёслэсь. Соос куспын вожвылъяськон ортчиз. Сцена вылын актёр но фельдшер. Эмчилы кусып шедьтоно адямиен, валэктоно эмэскеронъёсты одно ик ортчоно шуыса. Нош гуртын со бадӟым ужпум. Ӵемысь татын улӥсьёслэсь висён сярысь ортчоз ай шуэмзэс кылоно. Вожвылъяськонэ ньыль ёросъёсысь командаос пыриськизы. Жюри нимысьтыз эскере висёнъёсты шараянзы быгатэмзэс но. Таӵе вожвылъяськон тестъёс пыр вань ёросъёс потозы, нимысьтыз саклык висъяськоз уйпалась эмчиослы. Ӵапак татын, Глазов но Юкаменск палан, онковисёнъёс тросэнвес пусъемын. Озьы ик тазалыкез утёнъя министерствоын оскытӥзы, ёросъёсы вуоно арын но онкодесантъёс поталозы. Нош ёрос куспо центръёс но элькун больницаос диагностикая ватсаса эмоборудование басьтозы. Элькунамы кынмам висёнэн пусъем учыръёс йыло. Али ог 40 процентлы эпидеми гож ортчемын. Тужгес но трос висё Грах, Кияса, Красногорск, Сюмси, Дэри ёросъёсын. Шаерысьтымы нылпи садъёсысь куинь группаос но школаосысь куинь классъёс карантинэ пытсамын. Дэри ёросысь Якшур гуртысь нылпи садысь пытсам группа усьтӥськиз ини. Али карантинын Хохряки нылпи садысь бадӟым группа. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Дэри ёросысь Хохряки нылпи садысь бадӟым группа кынмам висёнэн сэрен карантинэ ворсамын. Та дыре воспитательёслэн трос ужзы. Вань шудонъёсты нимысьтыз миськон суретэн гылтоно. Сизьым нунал ӵоже висёнлэн пытьыез ик кыльыны кулэ ӧвӧл. Озьы ик спальняысь гожтӥськом постельный бельёез, воштӥськом. Соосты раз пиналъёс висьыны усизы бере, отын всё равно микробъёс кылемын, ми соосты воштӥськом. Озьы ик выжъёсты миськиськом дезинфицирующий растворен. Кварцевый лампамы милям включить тӥськом. Та группаын огдыре 30 процентэз нылпиос висьыны кутскизы. Садикын ужасьёс понна со валантэм. Нылпи садын котькуд воспитательлэн ужан раздыкез пусъемын, нимысьтыз инты тазалыкез утёнлы висъямын. Шор группаын тани котькудаз сямен пиналъёс пӧртэм процедураосты ортчо. Карантинэ ми кылем арын пиналъёсмы нырысьсэ ар ветлыку, соос как адаптационный период, соку ӵемгес милям висизы, тас милям сразу домашний пиналъёс лыктӥзы вал. Туэ мон ӧй шуысал, что пиналъёсмы висё, милям списокмы 30 пинал, ветло 22, 23. Нылпи садысь эмчилэн чакланъёсызъя, куазь шуак воштӥськемен бадӟым группаын сыӵе югдур кылдӥз. Со сяна, гужем ӵоже пиналъёслэн режимзы воштӥське. Нылпи садын мугор мукет улонлы тупатскыны кулэ, ӵемысь иммунитет сое уг вормы. Висёнлэсь вӧлмонзэ куспетӥ карон понна ик бадӟым группаын сизьым нуналлы карантин ялӥзы. Нош мукетъёсызлы али грипплэсь вакцина пуктыло. Вакцина даёт хороший иммунитет на год. Вырабатывается интерферон человеческий при помощи этой прививки. Нылпи садын 212 пиналъёссы, туннэ нуналлы 40-эзлэсь тросэзлы прививка пуктэмын ини. Та эм ужрад анай-атайёслэсь юаса ортчытӥське. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын пенсионеръёслэн лыдзы йылэ. Пӧсьтолэзьлы поттэм лыдпусъёсъя, шаерамы 500 сюрс котыр арлыдоос уло. 2000-тӥ арын пенсие потэмъёс вань улӥсьёс пӧлысь 24 процентэз вал ке, туннэ 29 процент луэмын ни. Пенсилэн шоро-куспо быдӟалаез 12 113 манет. Мийым арын сярысь 3 процентлы будэмын. Чингылиосын эктон азьвыл аръёсы сямен ик луоз «Италмас» кун ансамбльлэн репертуараз. Со сярысь ивортӥз Удмурт кун филармонилэн кивалтӥсез Алексей Фомин. Шугъяськонъёс кылдӥзы тулыспалэ. Ӵапак соку кивалтэтын ужкагаз кутэмын вал. «Италмас» ансамбльлэсь кивалтӥсезлэсь ужзэ быдэсъяны кутскиз Алексей Фомин. Та ужкагазлы пумит мукетыз потӥз. Анатолий Мамонтов аслэсьтыз гожтэм крезьгуро произведениоссэ «Италмаслы» быдэсъяны ӧз лэзьы. Соос пӧлын вал чингылиосын эктонлэн гурез. Ми сое берыктӥм. Со шумпотон, милямлы шумпотон, пичи вормон, шуг-секытъёсыз, но азьланяз но тыршом ми берыктыны шедевральный кырӟанъёсыз, шедевральный эктонъёсыз. Со удмурт творчество, со удмурт достояние, и сое вунэтыны уг яра. «Италмасысь» чингылиен эктонлы 50 арлэсь ятыр. Со репертуарысьтыз одӥгез тужгес но устоез но яратоноез номер луэ. Эктонэз пуктон бордын тыршиз Анатолий Бондарев, Игорь Моисеевлэн дышетскисез. Чингылиен постановкалы луыса, «Италмасэз» быдэс Совето Союз но кунгож сьӧрысь тросаз кунъёсын тодо вал. Лудорвай музей-заповедникын кафе но гостиница кылдыны быгатоз. Со сярысь ивортӥз лулчеберетъя но туризмъя министр. Выль объектъёслы инты висъямын луоз Лудорвае пырон дорын бур палаз. Нош инвесторен пумиськон ортчоз коньывуонэ. Та ужъёс одӥг толэзь куспын уг лэсьтӥсько бере, йылпумъянъёс вань юанъёсъя валэктонъёс сётэмын луозы ар пумын, пусйиз Владимир Соловьёв. Элькунамы куатез калык куспо «Палэзян» фестиваль азьланьтӥське. Туннэ ӝыт артистъёсмы но бускель шаерысь вуэм куноос бадӟым гала-концертын кырӟалозы, эктозы. Артистъёслэн сцена вылэ потыны мылкыдзы лэптэмын. Сое шӧдыны луиз финн-угор рок-группаослэн творчествозылы сӥзем пумиськонын но. Сыӵе ужрадэз «Палэзян» фестиваль радын туэ нырысьсэ ортчытӥзы. Финн-угор рок, фолк, крезьгур Ижкарын чузъяське. Мина Раскинен «Палэзян» фестивале Финляндиысь вуиз. Таиз ар, шуэ, крезьгуро улонэз понна пусйымон. Кантелен 40 ар шудэ ни. Таиз крезьгурез туала шӧмием, эктонъёслы тупатыса быдэстэмын. Рок крезьгурен тунсыкъяськись финн-угор группаосты люкан «Палэзян» радын нырысьсэ ортче. Солэн кулэлыкез вань: элькунамы но зэмос ӟеч удмурт крезьгур группаосты чиньы вылын лыдъяны луэ. Нош таӵе люкаськылонъёс бере оскон кылдэ: егитъёслэн мар ке выльзэ но тунсыкозэ лэсьтыны мылкыдзы ӝутскоз. И мон малпамъя, егитъёслы асьсэлы но тунсыко, кызьы мукет элькунъёсын, кызьы мукет регионъёсын мае шудо, маин тунсыкъясько, кыӵе проблемаоссы вань, кызьы соос соосты решать каро, и мар вообще тунсыкоез тани асьме шаерамы, асьме музъем выламы ортче шуыса. Кыӵе омырен шокало мукет шаеръёсысь крезьгурчиос, та юан тунсыко Комиысь куноослы но. «Северьяда» фолк-рок группаысь егитъёс ас элькуназы тодмо, нош палэнысь шаерын ужъёссэс нырысьсэ возьматыны кылдӥз. Табере шуг-секытъёс шоры учкытэк, азинскыны мылкыд гомаз, шуо. Рок-музыка в Республике Коми довольно-таки высоко развита, то есть есть очень сильные коллективы, но дело в том, что на коми языке исполняют почему-то очень мало. То есть мы одна из немногих групп, которые поют песни на коми языке. Может быть, потому что язык сложный. Ну, в общем, сама Республика Коми в основном русскоговорящая. То есть говорят на коми, чисто коми, чисто в деревеньках. Валамон, таӵе югдур тросэзлэн анай кылын вераськись ичи лыдъем калыкъёс пӧлын вӧлмемын. Югдурез тупатон асьсэлэн артистъёслэн но соосты кылзыны мылкыд карисьёслэн киязы. Кылсярысь, тани таосызлэн, озьы но ӵем сцена вылэ потаськизьёсмылэн. Выльзэ но аспӧртэмзэ пӧраны мылкыдзы быронтэм. Берпуметӥез ужзы — панк-рок группа «Малы ми». Шундыкарын тэк пуконтэм вылысь кырӟан малпам, шуо. Нош али егитъёс «Малы миосты» пӧсь кичабонъёсын возьмало ни. Малы ми, малы ми озьы кулэ? Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.